Нохчийн турпалхо вийна а олуш ца хилла, воьжна а олуш хилла. Ӏабдул-Хьамид ву, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, воьжначу дийнахь боху дешнаш ду ерш. Цу дийнахь йилхира хьо Нохчийчоь, хьайн хӀора турпал къонахчун даим хьо елха Ӏемина ма-хиллара. Хьан бакъо яцара ца елха. Со толаве алий, ма делахь, нана, доӀа, бакъо толае алий, делахь баьхнол. Шен некъан Ӏалашонах а ца кхеташ, шега дов хьийдинчаьрга машар а кхийдош, Дала бакъо толайойла бохуш кхайкхамца къоман барт лехна хилла волу. Дала ша кхоьллинчу кху лаьтта тӀехь маьрша яха хьуна елла йолуш йолу бакъо йоьхкуш, хьуний, хьуна хьоьжучу малхан юкъе боданна кирхьа лаьцна волу, хьан Ӏуьйренан, хьан суьйренан мостагӀчуьнга болу шен цабезам хьоьга болчу безамал базбелла. Хьан лазаман, хьан балин юкъ йихкина. Со ца висахь а, хьо маьрша яьллачхьана, шен кош-барз тӀехь хьан маршонан махо буц лестор кхачаме хир дара-кх шена бохуш. Хьан наной, хьан берий цхьа бӀаьрхи тӀадам мах боцуш долу хӀара дуьне бен дуьсур дара шех тисча а бохуш. Ахь башаршкахь маршо лоьхуш, туьрдитта тӀехь йитина некъан лар теш лоцуш, шен дегӀ дехь, шен са делур доцуш, ямарчу мостагӀчун хьалха бӀо ца къажош, луьрачу цаьрмикан багара шен къам даьккхина волу, хьан сий долу дика къонах воьжнера цу дийнахь Нохчийчоь. Ахь мел лайначун, хьан ла мел дезначун теш хилла лаьттина долчу хьан къежделлачу лаьмнаш мотт баьстира цу дийнахь. Цара элира: «Ахьмад-Хьаьжа вац и кхелхинарг Нохчийчоь, кхелхинарг цуьнан Ӏожалла ю».